The servant of God, moving by the spirit of prophecy, located this family and mentioned the name of the uncle and details of his former employment and released the breakthrough to the glory of God. Seek first the kingdom and his nombi. Usebenza phesenti besidlanguza apha kube sesele ulapha esenti tata. Utata no. Nombi ngani? Okay. Andazi wakhe. And German Jime Abba, I'm being taken umsi o pitch. Uboweni umsi pitch. Ngathi ngu-L or whatever, but I see a pitch house. Lendlela pitch ngu-L. Pitch ungu-L. Undibalisele mntanami? Hayi tata umazi nokumazi. Let me zero in on something. Ngoba into ezothetha ngazo ii-finances. Amen tata. Zakhe. Amen tata. And zi-affecta isikolo somntwana wakhe. Amen tata. Uyaliva? Amen. The Lord hears the cry anayo uba ii-finances azikho enough for i-response. Unomntwana? Unabo tata. And bafunda kwezi zikolo. And bayafunda. Ngoba uThixo uyaveza uba anguThixo walapha. Ukwazi ukuthetha andimazi nokumazi kodwa wayenyathela kanye. Ngoba xa ufikile kule ndawo ungene kwi-atmosphere kamoya kathi angazi lento moya kaThixo bazi. Abuyele ngeVuyani. uVuyani ngubani? Utata wami. Ufaka utata wakho. Utata. Usegoli ngoku tata. uVuyani. Utata. Hayi tata umazi wawena. uVuyani uthi nombi uthi kwabo kuphitshi tata sokunceda nami ethe ecaweni. I see the love of God. Amen. Visiting. Utata uVuyani. Amen. I see sugar diabetes. Unayo tata. Bangathethe nabantu abangekhoyo. Ngoba abantu kulula bathi hayi siyapha ecaweni ndifuna athethe nabantu engena khona engenibasi nangenhlahla. Amen. Kuba ke nathetha nawe ngumuntu endimaziyo vele uthi tata uyaqoba uyamazi. Amen. Neswekile? Utata. Yes. And I'm seeing an issue with immigrants yakhe. Amen tata. Bangayazi uzunguzi. I'm seeing an issue. Amen. I can even list them. There's a problem with the eyesight. I'm seeing an issue with this. Seek ye first the kingdom of God. Which one? As much as ukhusela kule garage, ukhona nemali zakhe. Apho wayisebenza khona. Wayewasebenza kube imali or whoever. Wasebenza tata eGoli emayini. Undibalisele wayisebenza emayini? Hayi tata umazi ngokumazi. Ndithi wayisebenza phi? Unemali zakhe. Tata. Ndibona iitim zabantu besuka kwimali bekhangela abantu ababesebenza emayini bebasabisa amaphepha. Unemali zabo ndizophuma hayi ngoba ethandaza kodwa ngoba wena usebenza. What kind of God you can tell me that utata igama lakhe uVuyani wayesebenza emali? Kule nto ithetha tata yoba kukhona abantu abamevela thina amagama notata nje kwasebenza emayini kwenzeka le nto ithetha ubani? Tata wami. Utata wakho ufike ukubona namagama. Imali zakhe uba against ukuhamba nothina. Ukuhamba nothixo unekingdom ebenyuse.
uyoyifumana le breakthrough lotata engandazi nongazi. Which means ikhona le uthi notata wakho. So uyithatha by force mama unceda utata wakho. Simbiye kumalume wakho. So utata wakho wayesebenza imali tata. Then xa sithi kunabantu abaphethe amaphepha wasayina naye unemployment whatever, ne-health whatever, ne-retirement whatever, ndibona kwisi-sections zezinto ndinganento yenyawo ukuvuyani phana kutata utata naye